Kia ora tātou katoa, ko Te Reretai Hauiti tōku ingoa, nō Ngāti Porou Te Aitanga Hauiti, nō Te Rārawa Kaiwhare, Te Rārawa ki Hokianga, Panguru. Tētahi anō o Nau ēnei mai, puru taitama whakatata mai, nō roto o pīki Te mai, Nōta ka ake Nōta. mai ki I tōku aha ai whārangi tēnei te hononga ipurangi o Ngāti YouTube Porou me kī, me Te Rarawa? hoi nō ko tēnei Aue, kaupapa haramai! o te vlog Ā, he kaupapa aro, ā, aru i ahau i roto i ngā āhutanga o te rā, ā, o te marama, ā, o ngā āhutanga kaupapa, ā, e mauria mai ana te reo o te kāinga, e kōrero ana i ngā kupu huna, i ngā kupu hou, i ngā kupu, ā, o te reo o te kāinga me kī. Nō reira, āe, koira ko tāku nei, ā, ko tōku nei, kei a koe te tāku, te tōku, te nāku, te māku, Ā, ēnā mea katoa, kei a koe te, te, te kōwhiringa nui. Ā, hākoa ngā whare wānanga, hākoa ngā reo wānanga, hākoa, ā, ngā marae maha, he mita, he reo tō o tā ia rohe, ia iwi, engari, E tika ana tātou katoa. Na, ko te mea nui kei te kōrero i te reo rangatira, ko te mea nui kei te tuku i te mita, ā, kei te ako i te reo. Nō reira, ko te kupu hou mō te rā nei, ko te unu musashi, ā, ko te, ko te kupu kua, kua whāki ai ahau mō tēnei, ā, ko te mūrahi. Nā reira, ko te mūrahi tēnei, kare he kupu i runga i Google, aka, ā, i roto i, i te hāpori nei, engari kua whakaingoatia ko te mūrahi, mūrahi, musashi.